Bueno, Robert, contame cómo es el sistema este de la... Bueno, acá, para economizar un poco de leña, que acá en este lugar no tenemos mucha, tenemos acá el fogonero este para hacer un buen guiso. Ahí está empezando a largar llamita. Así que dentro de un rato pasamos otro video cuando esté a pleno. Para vos, Quique. Masterchef, ¿qué vamos a comer hoy? Hoy un buen guiso vamos a comer hoy. Con un buen toro Chirac Malbec. Con un buen guiso. Ahí está. Señor Chef, usted se lo merece. Salud. Acá estamos en la isla haciendo un guisito. ¿Cómo va, David, eso? Oh, de bien. Se lo- Mostré los coditos que quería hacer, a ver.